The selfish man. And recently, But ke ubuke wamentionwa ngu-DJ so Soli. Okay, bendizongena apho. Qha bendingazusuke nje ndingene apho because zikhona nezinyoma. Okay. Ndicula u-DJ Soli. Ndingatsho ndithi ndiphantsi kwakhe, you understand? Because he's the DJ and ndifeaturishwe nguye. Ingoma endicule kuzo kuye ezakhe, I think zi-4 uba sikho yi-5. So zezi ezi ke ngoku sesisematheni, onceda nosithandwa sam, zizo ezingathi ziphambili ezisematheni. Otherwise, yeah, ndibetha kakhulu no-DJ Soli and sisazobetha, asikazuyeka. Kubani osanqwenela ukusebenza naye, mhlambi ngokwamaphupha akho, uba hey, ungase ndifeaturishe ubani ngenye imini? Ah, bra, ndiyarhalela, I'm sorry to say, ndiyarhalela ukuke ndicule kwiingoma ezino andidelanga u-DJ.